Ajikali rasta kam kura ase, rasta maintain kurina Doyang ja ase. Lazim pra Doyang. To Doyang pra etu Ghathachi, Mekali, Sataka phale olabo paribo. Aru Doyang pra etu Kezima Toma, Rosema, Kohima ena jabo pari ase. Aru yate pra Ekanu, Chozuba ena connect kuribo pari ase. To ami khan lazim ila agri link road tu sapha kurina ja ase. Doyang tak jabole ase. To sudai ahi kena etu JCB khan loina kam kura tu etu rasta leveling khan water lodge kurina thake, etu khan sob fill up kuri ase, nahole bi etu water lodge thake jaga khan te drainage ena banai kena ja ase. To aji bi sai thaki ase bhai moi jon. To etia tu bhat khabole time hoise, etu pra purana kheti rasta te etu building dikhi ase na ghor. Ena te resting shed kheti la rasta ghas dangor shed yate thaki ase. Etu banyan tree koi. To ena jaga te eman moja bhal jaga te thaki na bhat khai kena aru olop kam sai kena jabole ase. Eman dur te dikhibo pari ase kheti khan. Etu side te rasta jabo dikhi ase. Etu khan sapha kurina jabole ase, hoilebi etu poncha nai. Aji etu cross kurina ponchai dibo Sunday tu. Tu etia bhat khabole bohi ase de. Tu bhat khabole ase de. Anda ase. Aru yate maiki para tiffin banai na pathaise sabi. Dal. Bas, itna kafi hai. Aru etu raja chutney hoise. Aji moi jon la special tu etu ase. Ena bhal jaga niche te shelter lua ase. Aru bhat khai kena phale etu link road Doyang phale jai ase na kheti side te, etu khan sob sapha kurina jabole ase de. Tu ami khan etia etu rasta etu maintain kurina Doyang ja ase, phale jabo utu side mountain, etu mountain la piche phale utu side te jai jabole ase. Aru etu khotom hua piche te tate rasta dikhi ase na, tate para etu khundi kena ena hoi kena phale mountain tate jabo, tate jabo. Tate para Doyang nodi ase. To tate la back side tu ghurai kena etu mountain la piche te jai kena aru tate Doyang te connect kuribo. Phale mountain dikhi etu tu Kezima Toma phale uthi ase Kohima rasta. To tate connect kuribole ase. Etia olop dikhi tu etu Phuyaka bosti ase. Olop solop dikhi ase na. Etu tu olop ghor khan dikhi ase, etu tu Phuyaka tate para Kezima Toma Diyuma phale uthi ase. Etu rasta tu jai kena etu niche phale jaile tu etu la rasta connect kuribo. Etu notun rasta etu maintain hua piche te etu ena khundi kena jabole ase de, notun etu jungle kati kena na. To time to time para tak moi bhal para jungle te kena rasta kati na bohi thake, update di thakibo, support di thakibi. Etia bi para ase gari tu jaha kuribole, hoile bi kunba jaga te etu water lodge hoina thakia khan bishi ase. Etu khan jaga fill up kuri ase, kunba jaga te tu clearing kuri ase. Grass khan etu rasta bon kurina thakia khan bhal para sapha kuri ase. Ghas kunba dangor khan etu overshadow hoina thakia jaga etu khan sapha kurina rasta bhal para maintain kurina jai ase de. Chu jaga tu ena bhal ekta jaga te ami khan ena spot te bohi ase. To aji ekla nohoi na, moi time to time etu update dina jai thakibo. Ki kam kina kuribo para ase etu khan.